Hingke friends song, chwng kwtal notice nai lainai chini SSC Sub Inspector in Delhi Police and Central Armed Police Force Examination 2020. Friends song, SSC ni tei SI twlangjaknai, omo wngkha Delhi Police tei Central Force o twlangjaknai. Friends song, obo date submission khaijaknai online application. Friends song, o video norok pura painai di hai khe buchi glak, bini qualification rok bwswk nangnai, boyes bwswk nangnai, exam fee bwswk nangnai, tei tamo tamo khlaina nangnai process rok. Hingke friends song, online application submission khainani hingke 17 June ni simi, miya 17 June ni simi 16 July jora cholinai friends song. Last date and time for receipt of application hingke 16 July, prai horni 11:30 jora. Aphuru last date and making online payment, payment hingke 18 July jora khlai mano friends song. Arpore 18 July jora khlai mano. Hingke naidi, oro rwkha date of computer based examination paper 1. Paper 1 examination wngnai friends song 29 September ni simi 5 October jora wngwi nai. Arpore date of computer based exam paper 2. Paper 2 hwnkha hwnkhe 2021 ni March ni 1 tarigo wngnani amtwi khe rwjak friends song. Hingke friends song, nai naidi chwng, oro bibinno vacancy rwjak tongo. Type of vacancy, Sub Inspector, ex-serviceman in Delhi Police. Ex-serviceman ni bagwi omo Delhi Police, omo no chwng nailailiya. Naidi o jaga friends song, chini CRPF, ST rokni 78, bwrwi rokni 02, BSF male 01, amtwi kwbangma nuk rok tongo friends song. Chwng obno chwng notification link ri rwnai ang description o, norok thangwi nai naidi. Hingke friends song, age limit hingka hingke 20 ni simi 25 jora, January 1 tarik 2021 ni hisabwi prai 5 bosor relaxation mannai SC ST hingka hingke, OBC rok hingke 3 year, hingke prai 30 jora twi ri mannai friends song. Arpore naidi educational qualification, hingke friends song, educational qualification hingka hingke January ukuni bisingo, 2021 ni bisingo graduation complete wngna nangnai, BA ba jekunu graduation complete wngkha hingke nango friends song. Tar mane nai naidi, o jaga saka, naidi next application fee, 100 taka, SC, ST, ex-serviceman rok hwnkhe exempted from paying fee. Exempted mane fee rwna nangya. Romdi chini North Eastern ni hwnkhe Agartala center khaina muchung khe 5601 code rwdi, center code, exam center code. Hingke friends song, scheme of examination nai naidi. The examination will be consists of paper 1. Puila paper 1 exam ma rwnai, arpore physical standard test nanai, physical standard test, physical standard test tai physical endurance test nanai, arpore physical test o tam na tam nanai abo chwng nailainai, friends song nai tongdi. Arpore paper 2 exam nanai, arpore medical test nanai friends song. Hingke naidi chini paper 1 puila exam wngnai, aphuru tamo tamo nai naidi. 29 September tai 5 October ni bisingo General Intelligence and Reasoning, 50 ta question, 50 mark. Arpore General Knowledge and General Awareness, 50 ta question, 50 mark. Arpore Quantitative Aptitude, 50 ta question, 50 mark. English Comprehension, 50 ta question, 50 mark. 2 ghonta ni exam wngnai. Hingke friends song, nai naidi. Arpore paper 2 o khe exam wngnai 1 March 2021, English language tai comprehension twi wngnai 200 ta question, 200 ta mark ni, arpore 2 ghonta wngkha porikha wngnai friend song. Hingke friend song nainai de o jaga tamo saka, joto paper 1, paper 2 abo no multiple choice wngnai MCQ, oro saka negative marking ni kok, kaisa question jodi chaya rwkha hwnkhe, answer rwkha hwnkhe, 0.25 mane ekta, chaita chaya hwnkhe 1 mark tanjaknai friend song. Naidi ang tei kaisa tamo saka physical test o tamo tamo ma khainai. For male candidate friend song. Male candidate ni bagwi puila 100 meter race wngnai 16 second bai, arpore 1600 kimi, 1600 meter ba 1.6 kimi race wngnai 6, 6.5 minute. Arpore long jump 3.65 meter in three chance, tin bar chance bai. Arpore high jump 1.2 meters, three chance bai. Shot put 16 LBS mane romdi 16 hat hai kwlainai abo. Tar mane oro saka 4.5 meters tin bar chance bai ah jaga o. Bwrwi rokni hinkhe puila borok bwrwi rok bo 100 meter 18 second bai, chwla rokni 16 second tongmani, arpore 800 meter 4 minute bai, long jump 2.7 meter in three chance, high jump 0.9 meter in three chance hinwi sao friend song. O jaga twi kha hinkhe wngkhanai. Hinkhe friend song aswkno jodi kuno busina tongkho hinkhe norok comment khaidi. Hinkhe video notification bo kaham khe pori nai mano. Ang just nongno information rwna bagwi o video ma swnamkha. Hinkhe norok notification download khai kaham khe nai naidi. Hinkhe friend song aswkno tei jotono hai hai.